Визинса котыр лоис вермысьӧн медвынаяслӧн ордйысьӧмын. Военно-полевӧй сбор сиисны спецоперацияын погибнитӧм Александр Шайнерлы. Ставныс, коді петкӧдчис гонкаын, вӧлі тӧдсаӧсь зонкакӧд. Команда у нас два человека, лично командные соревнования, допризывник 15-17 лет и мужчина 18 лет и старше. Значит, каждому придётся пройти два раза эту полосу. Полоса у нас это 1700 метров, из них километр это беговой и 700 метров у нас сплошные препятствия. 30 звеннӧйӧс утшкасьӧсь сутуга, 6 метра сюръя, чеччавны траншеяяс пыр, кавшасьны тросъясӧд. Та кузя паныдасьлісны 30 сайӧ мытшӧд. Лӧсьӧдісны ставсӧ ас вынъясӧн паркын уджалысьяс да сиктса олысьяс. Мы, конечно, тоже заинтересованы в том, чтобы действительно в нашем районе появился такой большой центр патриотического воспитания. Андрей Владимирович Кичигин для этого делает всё от него зависящее. Вот сейчас он запускает допризывную часть, там будут различные взводы, комендантский, инженерный. Хочет перевести сюда медиков, обучать ребят полевой медицине. Медводдза ордйысьӧм паркын нуӧдлісны куим во сайын. Сэксянь быд во котыртлӧны турниръяс, мӧвпалӧны лӧсьӧдны блиндажъяс да нуӧдны войся чукӧртчылӧмъяс.